Witam was, moi drodzy, ja jestem Niklaus, witam czat, witam mamę, witam tatę, witam wszystkich na YouTubie. Słuchajcie, będziemy teraz odpakowywać super tajną, znaczy ja trochę wiem co to jest za paczka. Tutaj czaty możecie pozdrowić kogoś na YouTubie, dowolnie, rodzinę, bliskich. Słuchajcie, taka paka, sorry mikrofonie, taka paka do mnie przyszła, ja ją teraz otworzę. I zobaczymy. Patrzcie. O. Poszło. Muszę kabel przeciął, kurde. To jest niesamowita gra. Dobra, teraz musiałbym tę kamerę obrócić jednak. Patrzcie. Shadow Warrior. Czyli wojownik... jak to wonio. Powonieć się, patrzcie jakie piękne pudełko. Tutaj cała ta perforacja taka, to się błyszczy. To jest tutaj takie wypukłe, to jest takie kredowe. Patrzcie. Tu są who wants some. Różne takie rzeczy są napisane. I tutaj jest napisane o Shadow Warrior. A patrzcie teraz. Patrzcie na tą akcję. Uwaga. Uwaga. Nie, czekajcie, jak to się robi. Tak to działa? Patrzcie! Jaki bajer. Na rzepa. Widzieliście kiedyś, żeby tak gry robić w dzisiejszych czasach? Coś pięknego. Teraz uwaga. Czekajcie. Trzeba by grę wyciągnąć w sumie. Jak tu dalej z tym postępować? Zawsze mam problemy. Gdzieś... Tak, tutaj chyba z dołu, nie? O, uwaga. Coś tu jest. Plakacik. Czekajcie, bo mi się skleiło oczywiście. Kurde. Jeszcze coś. Jeszcze coś. Czekajcie. Problem techniczny. Ale ja to naprawię. Ja to naprawię. Dobra, uwaga. Jest giera. Takie jest pudełeczko. O, klasyka, fajna okładka, jakiś tutaj, prawda, skośne oki, bydlak, bolszewik. Tutaj 18 lat trzeba mieć, także dużo z was nie może. Ja też nie. Dobra, to jest giera. Pudełko rzepowe, mega odlotowe. Słuchajcie, co dalej? Jedna nalepka, Shadow Warrior. Druga nalepka ze smokiem. Trzecia nalepka Shadow Warrior. Teraz uwaga. Cóż to jest? Koncept arty to są? Nie, czekajcie. To jest... Patrzajcie. Takie zajebiste w sumie, nie wiem co jest. Koncept art taki harmonijkowy. W sumie dawno takich bajerów nie widziałem. Ta wersja kosztuje 108 zł, podpowiada. Tutaj patrzcie. Artbook. Powoniejcie się. Czujecie jak to pachnie? Patrzcie. Taki artbook. Taki gruby. Pięknie z papieru kredowego wykonany. Patrzcie. Jaka tu jest fajna strona pierwsza. No nie będę wam wszystkiego pokazywał, no. Shadow Warrior, to wiadomo. Hopek. Hopki. Kurde, piękna sprawa. Jak ktoś lubi takie cuda, to powiem wam... Kunszt. Kunszt, a jak to... Taki druk. Taki świeży druk. Coś pięknego. Piękna sprawa. Także taki bajer. Mamy też, uwaga. Takie coś wkracza. Hej graczu, to co trzymasz w rękach to owoc 3 lat ciężkiej pracy, krwi, potu i innych płynów ustrojowych. Dobra, to sobie możecie sami przeczytać, nie będę już z was robił takich... No w każdym razie możecie zapauzować i przeczytać. I mamy bodaj plakat. Uwaga. Czekajcie, dobrze go trzymię. Nie, źle. Dobrze?
Nie, tak. Znaczy, tak. O. Can you see? Białą stroną do kamery. Zajebisty. Dobra, czekaj, czy mi się go uda teraz złożyć. Także to mamy. No. I co? Ja teraz, uwaga, robię klimat. Wszystko jest robione na żywo, proszę to docenić. No. I moi drodzy, to by było tyle z części unboxingowej polskiej produkcji Shadow Warrior 2, czyli Wojownik Cienia, tylko, gdzie to jest? Tylko dla pełnoletnich. To był taki unboxing, gra pięknie. Patrzcie tutaj. Kutang. Pięknie gra zapakowana, pięknie wszystko naprawdę zrobione, łącznie tutaj nawet z pudełkiem. No a kolejny film to będzie granie. Mam nadzieję, będzie to wszystko dobrze działało, powinno. Komputer jest silny, mocny. Także no. Także dziękuję wam za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, zapraszam na Facebooka, na G2A, na streamy na Hitboxie i ja spadam grać. Elo.